Bu Leon denen iblise kolay ölüm yok. Ettiklerinin cezasını çektirmeden sizi bizden koparma gayreti güdenlerin tertibini başlarına geçireceğiz evelallah. Ben Yantaroğlu Avar Bey. En az gerçek Avar kadar güçlüyüm. Konuşmamız gerek. Şeref duyarım. Ama ondan çok da acımasız. Kimdir bu adımızı anıp haramilik eden? Yantaroğlu Avar Bey'miş. Onu indi alt etmezsek bir daha asla durduramayız. Piskopos Yorgo can vermeyecek. Pusatımı gırtlağına sürmeyeceğim. Hançeri Sultan Alparslan'ın kalbine saplayacaksın.